بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса бакъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Делан билгалонаш лоьруш верг милла валахь, и бакъала Делах кхерар, Далла муьтӀахь хилар ду иза. Делан билгалонашех яккхий билгалонаш ю вайна тӀеяьхкина долу хӀара денош, хӀинца вайна тӀедогӀуш долу денош. АллахӀ Дала а еза меттиг ю шуна аьлла йолу билггал йолу меттиг лоьруш верг а, АллахӀ Дала а еза ю шуна хан аьлла, оцу хенан хьурмат деш а и лоьруш верг а, Далла муьтӀахь хила гӀерташ а, Далла герга ван гӀерташ къахьоьгуш верг ву иза. Дала шех кхерар ду иза боху. Дала царах дойла вай. Вайна ма-хаъара, хӀара деза денош ду хьадогӀуш. ХӀара Зулхьиджат беттан хьалхара денош. Шена чохь Ӏамал-Ӏибадат Дала шена дукха еза аьлла. ТӀаккха хӀара денош хьадогӀуш, хьалхара бархӀ де дӀадаьллачул тӀаьхьа иссолгӀа де. Тахана ворхӀалгӀа де ду, кхана бархӀалгӀа де ду, кхана Ӏуьйранна кӀиран дийнахь иссолгӀа де ду. ИссолгӀа де йовмул Ӏарафа ду. Йовмул Ӏарафатинах аьлла, Ӏарафат лам тӀехь адам дӀагуллуш долу дера хьаж дехка баханаш. Йовмул Ӏарафа. Ӏарафат лам хьаж цӀа баханчийнахь коьртан рукн ю, и цигахь цара кхочушъеш йолу, вай берриге бусулба вежарий, йижарий хьаж дехка баханаш, и коьртан рукн парз тӀехь долу хьаж доьхкуш, оцу Ӏарафат тӀехь дӀагуллуш бу уьш. И Ӏарафат лам тӀехь массерий ца Ӏалашо ю церан. Берриге хьесталуш бу уьш, массара а цара: «Я АллахӀ, везан Дела, хьо тхан Эла ву, тхо хьан лайш ду-кх. Я АллахӀ, везан Дела, тхуна гечдехьа. Я АллахӀ, везан Дела, тхох къинхетам бехьа. Я АллахӀ, везан Дела, хьо реза волчу хӀуманна тӀехь тхан аьтто бехьа, хьо реза волчу хӀуманех дӀахьовса тхуна ийман лохьа», бохуш а, доӀанаш деш хӀиттина Ӏаш бу уьш ци тӀехь, шайна дина а ца Ӏаш, вайна массарна а доӀанаш деш бу уьш. Деза де ду иза хазнех санна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу йовмул Ӏарафат хьакъехь дукха доӀанаш цигахь деш долу дера, дукха доӀанаш цара дадо дера, оцу денахь марха кхабар деза ду. Пайхамаре хаьттина хилла йовмул Ӏарафа денахь марха кхабар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يكفر السنة الماضية والسنة القابلة». Шина шеран къинош гечдеш ду иза аьлла. ДӀадахана шарна, тӀедогӀуш долу шарна къинош гечдеш ду уьш аьлла. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «خير الدعاء دعاء يوم عرفة». ДоӀанашех гӀоле долуш долу доӀа йовмул Ӏарафат деш долу доӀа ду хьуна аьлла. Оцу Ӏарафат денахь хӀокху дуьнен тӀехь уггар дукха доӀанаш деш долу де ду иза. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар дукха цхьана хенахь доӀанаш деш долу меттиг ю иза. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар дукха вовшийн доӀанаш деш долу меттиг ю иза. Цундела оцу денахь Делан къинхетам дукха буш бу хӀокху лаьтта тӀе. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал а дина: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Деношех цхьаллиг цхьа де ма дац, АллахӀ Дела шена чохь лайш дукха жоьжахатин цӀарах хьалхабуьтуш, оцу йовмул Ӏарафат аьлла. Уггар дукха Дала къинхетам а бина, шен лайш жоьжахатин цӀарах хьалхабуьтуш болу де йовмул Ӏарафа ду. И де хӀун де ду хууш, и де деза де дуй хууш, оцу денна кечам бан беза, и де шен чохь дуьйцуш хила деза, и де тӀедеъча хаа деза, оцу денна хьурмат дан деза, хьурмат деш дуй хаийта а деза чохь кегийчарна а, массарна а. Оцу денахь Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله يباهي بأهل عرفات أهل السماء». АллахӀ Дела куралла еш хуьлу стигалан охӀланашкахь болчаьрга, оцу Ӏарафате баьхкина болу нахаца аьлла. Дела куралла еш, хьовсал сан лайш хьабаьхкина, хьовсал сан лайш лелориг, хьовсал сан лайш соьга доьхуш бу, хьовсал сан лайшка бохуш а, стигалан охӀланашна хьалхахь Ӏарафатехь гулделла долу адам бахьана долуш АллахӀ Дала куралла ю аьлла. Оццул деза де ду и Ӏарафат де. Оцу денахь ас ниет ди, кханара Ӏарафат денахь суннат марха кхобу ас аьлла, марха кхабар ду хӀокху вай цӀахь болчарна массарна. Ӏарафатехь болчарна дац, хьаьж цӀа бехк бан. Вай цӀахь болчарна массарна оцу денахь марха кхабар ду. Суннат марха ду иза. ТӀаккха ницкъ кхочу барамехь, Ӏуьйкъана нагахь санна ша хьал ца гӀаттавеллехь, нагахь санна ша ниет дан вицвеллехь, суннат марха а, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа цо хӀумма ца кхаьллина ца хилчахьана, марха догӀуш долу хӀума цуьнгара даьлла ца хилчахьана, оцу денахь марха дӀакхаба йиш ю цуьнан. Баккхийчарна ниет деш заман чохь, нагахь санна Ӏарафат де дага ца дагӀахь, дицлохь, хӀун ала деза дагара чу даьллехь, кхана деза де ду бара, марха кхобу ас Дала мукъалахь аьлчахьана кхачам бу цуьнан. Дала мукъалахь и марха къобал хир ду, Дала мукъалахь вай и кхаба а кхобур ду оцу денахь. Оцу Ӏарафат денахь ницкъ кхочу барамехь шайгара мелла а дика хӀумаш довлийта хьовса деза вай. СагӀана хӀума ялар царний. Цхьана денахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш царний ша волу заман чохь, хаьттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أصبح منكم اليوم صائما؟» Багахь марха а долуш Ӏуьйранна ваьлларг мила ву шух аьлла. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, «أنا يا رسول الله», ша ву аьлла жоп делла. ШолгӀа хаьттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أطعم منكم اليوم مسكينا؟» Тахана мискачу стагана, гӀийла стагана яам яийна, сагӀана хӀума елла мила ву шух аьлла. فقال أبو بكر: أنا, Абу Бакр ша ву аьлла. КхозлагӀа хаьттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من زار منكم اليوم مريضا؟» Цомгуш стагана зерате ваханарг мила ву шух аьлла. قال أبو بكر: أنا, Абу Бакр ша ву аьлла. Шортта сахьабашна юкъахь жоп луш верг цхьа Абу Бакр хилла оцу дийнахь. ДоьалгӀа хаьттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تبع منكم اليوم جنازة؟» Докъа ламаз деш, стаг веллачу хенахь докъа ламаз дина, стаг дӀаволуш дакъа лаьцна, кешнашка вахана мила ву шух тахана аьлла. Абу Бакр ша ву аьлла. Диъанний жоп делла Абу Бакрс. Оцу диъанний хӀуманна жоп делча, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما اجتمعن في امرئ هذه الأربع إلا دخل الجنة». ХӀара диъ хӀума къонахчуьнгахь гуллур ма дац, оцу диъ хӀумано ялсамани чу вуьгуш ву аьлла. Цундела ницкъ кхочу барамехь, оцу Ӏарафат денахь сагӀана хӀума яларций, марха кхабарций, тӀаккха цомгуш стагана зерате вахарций, нагахь санна юьртахь тезет далахь, оцу тезетахь дакъа лацарций, шега далуш долчу кепара диканиг деш а сов вала везаш ву иза. Оцу Ӏарафат денахь пхиъ ламаз ду вай лаххара барам. Оцу лаххара барамехь денахь пхиузза вай хьаьжий цӀа бахана болчарна доӀанаш дан дезаш ду вай. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн къинхетам сов баккхий, аса тхо хьаьж доьхуш болу бусалба вежарий, йижарий хьаьж къобал де ахь, везан Дела, церан доӀанашна жоп ло ахь, везан Дела. Везан Дела, хьаьж къобал хила къинойх цӀанбина, могуш-маьрша доьрзан тӀе, цӀен тӀе берзабе Ӏаш, я АллахӀ, везан Дела, бохуш, цара вайна еш меттехь, еш хенахь, уггар гӀоле меттиг дӀахӀиттина вайна доьхуш хиларх терра, вай царна доьхуш хила дезаш ду оцу денахь доӀанаш царна, Дала мукъалахь, оцу кепара и де дӀахьур ду вай. Цул тӀаьхьа Ӏарафат де дӀадаьлча, оцу Ӏарафат де дӀадаьлча, шолгӀа гӀурбан денош ду тӀедогӀуш. И гӀурбан денош Ӏийда ду иза. Ӏийда ду. Понедельникехь дуьйна дӀадолалуш ду иза. Понедельник, вторник, среда. Четверга малхбуза хан хиллалц. ДоьалгӀа де малхбуза хан хиллалц. И хенаш гӀурбан урс хьакха мегаш йолу хенаш ю уьш. Хьалхара и де Ӏийда ламаз дар царна дӀадоладо вай. Ӏийда ламазе имма суннат бен дацара аьлла Ӏан мегар дац, Ӏийда ламазе ван веза ницкъ кхочу барамехь, вай хӀинццалц даима ма-дийццара, хаза лийча а лийчина, цӀена хӀума тӀе а йоьхна, хаза цхьана некъа хьан вогӀуш, вукху некъа хьан вогӀуш, дӀавоьдучу вукху некъа воьдуш, шена дуьхьал кхеттачаьрга могуш-паргӀат хоьттуш а, Дала гӀурбанаш къобалдойла вай, Дала кхардолу марханаш къобалдойла вай бохуш а, вовшийн маршалла а хоьттуш а, де ирсе хилар, беркате хилар, оьрсаша праздник олу вай. Праздничный настроение хила езаш ю оцу денахь. Шен чохь а праздник дуй хаийта дезаш ду оцу деношкахь. Стол хӀотто еза оцу денахь, день рождения, Нового года хӀиттош стол яла гӀоле стол хӀотто еза оцу денахь чохь. Шен аьттонех тера, шен берана тӀейогӀу хӀума оьцуш ялахь, оцу Ӏарафат де дӀадаьлча тӀе Ӏийда деношкахь эца хьажа веза хӀуъа дина, хӀунда аьлча Ӏийда дуй хаийта дезаш ду-кх. Вай марха дошуш долу Ӏийдел деза Ӏийда ду гӀурбан Ӏийда. Вай марха дошуш долу денахьа, марха дошуш долу Ӏийданашкахь вай йоккхуш йолу Ӏалахожа юй, оцул йоккха Ӏалахожа хила езаш ю гӀурбанехьа. Оццул доккха Ӏибадат дуй, и вайн праздник дуй хаа дезаш ду-кх. Вай гайта дезаш ду-кх иза. Вай чохь гайта деза, доьзалшна гайта деза, самукъананций гайта деза. ГӀовший марха къобалдеш санна, гӀовший лулахь гергарчеран неӀаран тӀе а йоьдуш, Дала, хӀо иштта денахь марханаш кхобуш бу нах, хӀо иштта денахь кхечу хенашкахь ца хьегна долу къахьоьгуш бу нах, Ӏамал-Ӏибадат царна. Дала Ӏамал-Ӏибадат къобалдойла, Дала марханаш къобалдойла, лайна хало Дала меле а язйойла, Дала гӀурбанаш къобалдойла бохуш, марха къобалдеш санна, гӀовший хоьтта а хоьттуш, чекхдолур ду вайна тӀехь. ХӀунда аьлча деза денош ваша долу дела. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате веана заман чохьа, оцу Мадинате веанчу хенахьа, كان لهم يومان يلعبان فيهما. Ши де дара церан боху, шен ловза а ловзуш, самукъа долуш, бераш дерриге ара а долуш, самукъа долуш ши де дара церан боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттара хӀара хӀун ши де ду аьлла. Иштта шайн самукъа долуш, ара долуш денош ду-кх, шайн праздникаш ду-кх аша цара хаьттинчу аьллачу хенахьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما. АллахӀ Дала цул гӀоле долу денош царна хийцина шуна и денош. يوم الأضحى ويوم الفطر. ГӀурбан Ӏийда, марха дошуш Ӏийда делла шуна праздник, и де ду шуна шу праздник аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай дуй хаийта дезаш ду-кх. Вай ницкъ кхочу барамехьа, и вай праздникаш дуй хаийта дезаш ду. Ӏийда ламаз ди вай. Ӏийда ламазера дӀадаханчул тӀаьхьа ГӀурба дийр хан дӀайолуш ю. Ӏийда ламаз далале гӀурба дийначо сагӀа хир ду цуьнан, гӀурба хир дац цуьнан, юха шен гӀурба де дезар ду цо. Цундела хенан царний шен юртахь, шен маьждиг чохь Ӏийда маца даьлча деш ду хьажа, 8 даьлча Ӏийде доьхкуш далахь, масалан, 15 минотехь Ӏийде лаьтташ далахь, цара а руза Ӏийда чекхдаьллачул тӀаьхьа бен урс хьакха йиш яц. Хан оцу кепара дӀайолуш ю. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا». ГӀурба де йиш йолуш, гӀурба ца дийна волуш волу стаг шайн герга а ма во ламаз деш волу меттигана, аьлла пайхамар. ХӀокху хьадис тӀе а доьху Ӏеламнаха, Абу Хьанифаца вуджубан, декхар ду гӀурба де аьлла аьтто болчарна. Делахь вай мазхӀаб дас кхечара суннатал муаккада, чӀагӀдина хила долу, чӀагӀдина хила долу суннат ду аьлла. Тахана стагана шен дахарехь шен уггар дика боху хуьлучу хенахь, хӀинца ахь и хӀума дича хьуна уггар дика боху хир бу хьуна аьлча, оцу хӀуманна цо ахча кхоор долуш дацахь, гӀурбан ахча кхоо ца деза цо. Нагахь санна Ӏеламнах боху, вай хӀинца санна латта лелош, кхидолу хӀума лелош дац, вай дукха долу адам зарплати тӀехь Ӏаш ду, масалан. ХӀо бетта зарплата ахчан тӀера ахча хьаэцна ахь гӀурба дийча, хьо юха бетте вахалур волуш хьо валахь, тӀаккха гӀурба де боху вайга. ГӀурба де боху, и гӀурба де, и дика боху буй хууш, шена лаа лууш де дезаш ду цо иза. И гӀурба хӀусамдас дийча, цуьнан семьяна тӀера долуш ду иза, делахь, аьтту болуш и валахь, хӀора коьрта цӀарах дийр гӀоле ю иза. Нагахь санна аьтту болуш болчу нах, шу юкъа шортта аьтту болуш нах хуьлу-кх вайн, масалан, шен ахчан юкъара 60 тысяч, 70 тысяч рублей хьаэцна, цо бежан эца а эцна, шайн цхьана семьяна тӀера бежан дийча, цхьана баттахь цуьнан вахарехь совдер, галдер долуш цуьнан хӀума дацахь, уьстагӀ бина Ӏад ца Ӏаш, бежан де деза цо. Вайна ма хаьа, дуьнен чохь хӀун нисло, машен маьӀиг дӀа а отталой, зе хуьлу мелла. Машен маьӀиг дӀа а отталой, 200 тысяч зе хуьлу тоьлла машенаш хоьхкучара. И тоьлла машенаш хоьхкучара 8000 делла, 10000 делла, дӀа уьстагӀ бина Ӏад а ца беза, бежан е еза. Хаийта деза шена Ӏибадат дезий. Мела деза Ӏибадат ду, цуьнах шена беркат лоьхуш, хазне санна цуьнан само ян хьажа веза. ХӀоттар дечу заман чохь оцу гӀурбан беркатала, оцу гӀурбан дазала, цӀийнда гӀурба дуьйш ву, зуда балхахь ю, масалан. ЦӀийндас дича зудчунна тӀера долуш ду иза. Нагахь санна зуда ша ахча доккхуш елахь, цуьнан ахча догӀуш делахь, я пенси ду цуьнан, я балхахь зарплата ду цуьнан, оцу зудчо гӀурба дийча дика хир ду. ЦӀийндас дуй, зудчо дуй. Къаьсттина баккхийчара, со веллачу дӀаволла аьлла гӀовш тоьхна церан ахча далахь, цу тӀера гӀурба де дезар ду цара. Къам хир дац царна ца дийнера аьлча, но суннатал муаккад, чӀагӀдина долу суннат дӀадохуьйтуш ду цара. БӀаьрмециг хилар, дог Ӏаьржа хилар, ахча кхоош хилар гучудолуш ду цигахь нагахь санна и ца дийча. Веллачу дӀаволла бохуш долу ахчан тӀера гӀурба де хьажа веза. Ай, хӀокхунах вайна лууш дерг хӀун ду? Кхоо дезаш дац гӀурбан ахча. Шен далахь, доцучуьнга хӀумма ца боху. Доцучун тӀехь дац, долчунна кхоо дезаш дац. Тахана Ӏадатехь Ӏеламнаха боху, стаг ша вехачу заман чохь декхар хуьлу, масалан, декхар хилча гӀурба дуьйр дуй? Дуьйр ду. Муха дуьйр ду? Дера дуьйр ду. Хьо хьайн декхар муха даьккхина ду хьаьжжина? Ахь хьайн яам юха а уьйш, хьан беран тӀеюхам юха а уьйш, хьо нехан декхар токхуш валахь гӀурба дуьйр дац ахь. Хьайн къакъала яам а юуш, хьайн телефон а оьцуш, хьайн езарг эца а оьцуш, хьайн хила хилча нехан декхар дӀа а луш, цара хьо вита а вуьтуш, хьо Ӏаш валахь, тӀаккха хьайн гӀурба дуьйр ду ахь. ХӀунда аьлча хьайн гӀуллакхана даьккхина ахча ду иза. Хьайн кӀез-кӀезиг хьан дала йиш хиларх тера дӀалуш ду ахь иза. ТӀаккха хьайн гӀурба дуьйр ду ахь. И гӀурба мелла дукха де хьажа веза, де деза, цунах шен беркат лаха а деза. Аса гӀурбан деношкахь адаме воккхавевар. ШариӀатехь, бусалба динехь муьлхха хӀуманна тӀехь «Аллаху акбар». Хьанехь хьуна кӀант вина хьуна аьлча, уггар хьалха «Аллаху акбар» аьлла дала дезаш ду. Хьанехь хьуна хӀокхо беркат хилла аьлча, «Аллаху акбар». Массо а хӀуманна дикачу хӀуманна воккхавуьйшучу хенахь «Аллаху акбар» дош ду бусалба динехь хьалха долуш дерг. Цундела марха досучу Ӏийданехь, гӀурбан Ӏийданехь, хӀо Ӏийдан деношкахь вай маттахула уггар дукха лела дезаш дерг «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» бохуш такбир ду. Коьртаниг такбирехь «Аллаху акбар» ду. Лахара барам дукха хьолехь, и такбир далош дийнахь, жайнашкахь ИбрахӀим-пайхамарца аьлла, ИсмаӀилца аьлла, Жабраил-малико аьлла, аьлла, далийна жайнахь мох бу. ИбрахӀим-пайхамар урс хьокху заман чохь, шен кӀант цо урс хьокху охьавиллинчу хенахь, «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар», кхузза «Аллаху акбар» элира аьлла ИбрахӀим-пайхамарс. Бухахь вижина Ӏаш волу ИсмаӀилца элира аьлла: «Ла илаха иллаллах, Аллаху акбар», аьлла. Юха оцу балех и хьалавоккхуш, оцу зерах и хьалавоккхуш деана долу Жабраил-малико, уьстагӀ бахьаш деана долу Жабраил-малико: «Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд», элира аьлла. И цара кхаъ аьлларг гӀовш тоьхна ду олу жайнахь яздина ду и такбир. Кхузза «Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд». Лахара барам. Такбираш кхин тӀедетталуш шорта ду. Ӏарафат де дӀадаьллачул тӀаьхьа, Ӏарафат де воскресеньехь маьркӀаж хан хиллачул тӀаьхьа, четвергехь малхбуза хан хиллалца, ламазехь, урамехь, цӀахь, арахь: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, Аллаху акбар», бохуш, такбир дар ду. Тасбихь тӀе такбир тухур ду цо шен, массо а Ӏамал-Ӏибадат тӀе такбир тухур ду цо шен. Ша гӀурба дуьйжучу заман чохь и такбир далор ду цо. Оццул деза Ӏамал-Ӏибадат ду, и гӀурба де деза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إراقة الدم». Адам-пайхамар тӀаьхьенах, вай адам ду-кх и дерриге. Оцу йовмун-нахьр, оцу Ӏийдан деношкахьа, цо кхин еза Ӏамал-Ӏибадат дийр ма дац, урс хьакхар аьлла аьлла. И урс ша хьакха хьажа веза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана денахь гӀурбан урс хьоькхучу хенахьа, шен куьйгаца 60 сов хӀуманна урс хьакхар аьлла. И дика хилар билгал долуш ду. Нагахь санна ша хьакха шен карах долуш ша валахьа, нахе урс хьакхийта а ца бохуш, ша урс хьакха а деза. И урс хьокхучу заман чохьа и гӀурба дуьйжуш верг цигахь хилийта а веза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀига: «Я ПатӀима, хӀай шен йоӀ ПетӀамата, احضري أضحيتك يغفر الله لك بأول قطرة من دمها». Хьуна дуьххьара и цӀий тӀадам арабаларца хьан къинош гечдеш ду шуна аьлла. Кхечу хьадисехь ахь гӀурбан урс хьокхучу хенахь и тӀадам охьакхачале, Далла хьалакхочуш ду иза аьлла. Ай, ахь Делан дуьхьа дуьйжуш дерг Далла хьалакхочуш, АллахӀ Дала хьан къинош гечдеш ду аьлла. Оццул доккха Ӏибадат ду и гӀурба. И хӀинццалц ца динчара де гӀерташ, ледара динчара дика де гӀерташ, аьтту болчара шорта де гӀерташ, и гӀурба дӀадоькъучу хенахьа, доза тоьхна хӀума дац, делахь вай Ӏадатехь мисканиг хьалха воккху вай. Гергарчарна дала мегаш ду, лулахошна дала мегаш ду, аьтту болуш валахь а дала мегаш ду. Делахь лулахь мисканаш шорта балахьа, оцу мисканаш хьалха бохуш дӀасадекъар, шена чохь даа дита а деза. Нагахь санна хьалхе дуьйна, хӀара сан гӀурба ду, хӀара сан гӀурба ду аьлла, ша билгалдина гӀурба далахь, бежана хӀума ялахь, уьстагӀ хӀума ялахьа, ас хӀара юьйр йолуш ю хӀокху шарахь бохуш, цо билгалдина ялахьа, тӀаккха цуьнан хӀума яа мегар дац цуьнан. Вуьшта база а вахана, эца а эцна а, цо гӀурба дуьйжуш далахь, тӀаккха цуьнах шен луъург юур ю цо, йисниг шен луъург дӀа а йоькъур ю цо. ХӀокху гӀурбан хьакъехь инзар дукха хӀумаш ду дийца дезий долуш. Делахь вай хан кӀезиг ю. Дала а, вай а, Ӏийдан деношкахь, хӀокху деза деношкахь, Ӏарафат деношкахь вай хьажошийн хьаж къобал дойла, Дала могуш-маьрша уьш цӀена тӀе а бевзабойла, Дала церан доӀанашна жоп лойла. Оцу денахьа Дала вай Ӏийда къобал дойла, вай гӀурбанаш къобал дойла, кхин тӀе гӀурбан хьакъехь Дала мукъалахь вайна имамо тӀейогӀучу хенашкахь дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين.